Baratiwa le metswalle, ntumelleng hoseng ha letsatsi la gompieno ho le dumedisa lebitsong le letle la mopholosi wa rona Jesu Kriste. Molaetsa wa rona re fumana testamenteng ya kgale bukeng ya Bahlodi, kgaolo ya bo 16 temana ya bo 17. Ha re fumane e baleha ka tsela ke ena: yaba o mmolella tsohle tse ka pelong ya hae, a re ho yena, lehare ha le soka ho ka la mpeola hlooho, hobane ke monasare wa Modimo, ha e sa le popellong ya mme. Ha nka peola, ke hona matla a ka ntlohelang, mme nka fokola ka ba jwalo ka batho bohle, ka batho ba bang. Le ke lefoko la Modimo le tla dula ka ho sa feleng. Ntumelle ke tle ke etse mohlodi thoro wa me ka mantswe a reng: hlokomela kgetho ya hao. Baratiwa le metswalle, ntumelleng ke hona re tle re lebisise the historical background ya lengwalo lena hanyenyane fela. Bahlahluli ha ba re tsebisa ditaba tsa buka ena hantle, ba re tsebisa ho ba mongodi wa buka ena ya Bahlodi ha tsebahale ho ba mongodi ke mang hantle. Empa ha ba lebella the style seo buka ya Bahlodi ngwetsweng ka yona, ba utlwisisa motho wa mantswe a hlahellang mangolong a Samuele. Buka ena e ngwetswe nakong eo bana ba Israeli ba le ka tlase ha kgatello ya Bafilista dilemo di le 40. Ke ka nako eo Modimo o neng o tloheletse setjhaba sa Israeli ho phela ka fa tlase ha kgatello, ka ntlha ya seo baneng ba lebetse ho tsamaya ka ditaelo tseo Modimo ona ba file tsona. Buka ena ya Bahlodi nakong eo e neng ngwalwa ka yona, ke ka nako eo bana ba Israeli ba na sena kgosi e ba busang, empa ke ka nako eo ba ne se ba na le babueledi, ba se ba na le bao e leng Bahlodi ba ba emelang ha ho na le ntho tse mpe tse etsahalang ho bona. Morao ha hore Jehova Modimo a utlwe dillo tsa Israeli, naheng ya Tsuriya ha ba ho le monna e mong wa leloko la Dani, lebitso la hae e ne le Manone, mme mosadi wa hae o ne a sa tswa le bana, e le nyopa a sena pelehi. Ka tsatsi le leng moenkgele wa Modimo o fihla ho yena, o fihla a mo tsebisa ditaba tse di reng o tla tswala ngwana wa mosimane, mme ngwana o tla mo tswalang e be ngwana eo a tla mo ilelang. Ngwana ena e tla ba ngwana ya tla tsalelwang ho lopolla setjhaba sa Israeli.
ka tsatsi leo lenyoloi la Modimo ha le hlaya ho yena a le masimong a etsa mosebetsi wa hae ya o tlwaetseng ho etsa. La mo tsebisa mantswe a reng o tla tsala ngwana, empa lebitso la hae e tla ba ngwana wa empa lebitso la hae e tla ba Samsoni. Yo e tla ba yene monasari wa Modimo ya tla lwanelang setjhaba sa Israele kgahlanong le Bafilisita ba ileng bona ba kgateletseng mmuso wa Israele. Ka tsatsi le lengwe Samsoni wa gola, empa Manone le mosadi wa hae ba nka ditaelo tsa lenyoloi ba di tlamoparela, ba hodisa ngwana, empa lekgare le seka la fihla hloohong ya hae. Samsoni ha se a hodile, o fumana mosadi ho tloha setjhabeng sa Filisita. Manone ntate wa hae o na sa batle Samsoni a nyala mosadi wa Mofilisita, empa Samsoni a kgatella hobane o ne a batla, a ratile mosadi ya mmoneng. Ka tsatsi le lengwe Delila o etsa kgolagano le baholo ba Filisita le masole a teng ka tabeng ya hore o na le matla a go ba neela Samsoni. Delila o lekile makgetlo a manata hore a tla kreye the point eo a ka nkang Samsoni a mo fela ho Bafilisita. Baibele e ke phalang e re Delila o re ho yena, o pholela jwang he o re wa nthata a thepelo ya hao e se ho nna. Ke ka nako eo Samsoni pelong ya hae ho tlala mokgathala wa hore mosadi enwa kgale a ntse a nkopella bosiu le motshehare, a batla ho itse sephiri sa ka le Jehova Modimo wa ka. Samsoni ha o fihla nako ho yena moo a nyahamang teng, moo pelo ya ha Samsoni e kgathalang ho isa lefung ka bakeng la mantswe ao Delila mosadi wa hae a mo kgobang ka ona. Samsoni o nka qeto ya ho tsebisa Delila sephiri sa hae le Modimo wa hae. Samsoni o re ho Delila, ke monasari wa Modimo ho tloha pepellong ya mme, empa o mo tsebisa hore lehare ha le soka la pheola hlooho ya hae. Samsoni a nka kgetho ya ho tsebisa Delila sephiri sa hae le Modimo wa hae. Ke moo Samsoni o na sa tsebe hore the decision ya nkileng ke eo e neng mo nka e mo isa lefung la hae. Momamedi ya ratehang maphelong mo re phelang teng, di teng dintho tseo re phelang ka tsona, di teng dikgetho tseo re phelang ka tsona maphelong a rona. Ba bang ba bo rona re nkile diqeto tsa hore re tla tsebisa bao e leng dira ho rona diphiri tsa rona le makunutu a rona. Ba bang ba rona re nkile diqeto tsa hore re tsebise bao re phelang le bona makunutu ao Jehova Modimo a patileng ka hare ho rona. Ho wena ngwaneso tsatsing la gompieno, the decision e o e nkang ke kgetho e jwang na? Delila ka tsatsi lena e tsa kgetho
ya ho fana ka Samsone ho ba Filisita, o ne a tseba hore yena morero wa hae o na le moputso wa tjhelete e se ho felang. O na sa tsebe hore moputso wa hae ke le ona o tlo mo fitlisa lefung la hae. Samsone le yena a nka kgetho ya ho tsebisa Delilah sephiri sa hae le Modimo. O na sa tsebe hore sephiri sena ke sona se se tla mo isang lefung. Ba bang ba rona re sebetsa mesebetsing e fapaneng, empa re nkile ditshwetso kapa re entse dikgetho tsa hore re tlo ho bua ba bang hampe ho bao re sebetsang le bona. Ba bang re ile mesebetsing ka ditshwetso, ka dikgetho tse le hore ra tseba hore re tlile ho isa bana ba Modimo mesebetsing ya bona eo ba e sebetsang. Ngwaneso, ma tlhokomela tsatsing la gompieno, kgetho e o etsang ke kgetho e jwang. Ba bang ba rona re ntse dikgetho e sa le ngwaga o thomile, re ile ra etsa dikgetho tsa hore re tla sebeletsa Jehova, empa along the process dikgetho tsa rona ke tse tjhentjhileng. Re entse di-resolution tsa dikgetho tsa hore re tla ba re bone gore ngwana o itseng yena ha nkitla ba fitlha mo lelwaneng yo rileng. Ba bang ba rona re entse dikgetho tsa hore re tla tlamburela metswalle ya rona, re lebale Jehova Modimo yo phelang. Ba bang re entse dikgetho tsa ho thuba malapa a batho. Ba bang ba rona re entse dikgetho tsa ho bona bana ba Modimo ba sa fitlhelle mo Jehova Modimo a lakatsang hore ba fitlhe teng. Ba bang ba rona re entse dikgetho tsa ho bona hore bana ba Modimo ba tswella pele le morero wa Modimo o ntso ya go pele. Hlokomela tsatsing la gompieno the decision that you are making. Hlokomela gompieno kgetho e o e nkang. Jehova o re ho wena o hlokomele kgetho ya hao ka Kriste morena wa rona. Amen.